Seconde letare di Zuan. Jo, il predi, a la siore preferide e ai soi fîs, che ur vuei ben te veretât. E no dome jo, ma ducj chei che a àn cognossude la veretât. Par vie de veretât che e je in vuatris e che e starà cun nô par in eterno. Gracie, remission e pâs de part di Diu Pari e de part di Jesù Crist, Fi dal Pari, te veretât e tal amôr. Mi soi indalegrât un grum, parcè che o ai cjatât cualchidun dai toi fîs che a cjaminin te veretât, seont il comandament che o vin vût dal Pari. E cumò ti prei te, siore, no par dâti un comandament gnûf, ma chel che o vin vût dal principi, di volêsi ben un cul altri. E l'amôr al sta in chist, tal cjaminâ daûr dai soi comandaments. Chist al è il comandament che o vês sintût dal principi, lait indenant in chel. Tal mont e son rivâts une vore di imbroions, che no ricognossin Jesù vignût te cjar. Ve l'imbroion e l'anticrist. Tignîsi simpri vuardâts che no us capiti di piardi ce che o vês lavorât, ma di rivâ invezit a vê il premi dut intiar. Chel che al va plui in là e nol sta a la dutrine di Crist, nol à Diu. Chel che al sta a la dutrine, al à il Pari e il Fi. Se cualchidun al ven li di vuatris cence puartâus cheste dutrine, no stait a lassâlu jentrâ in cjase e lassait ancje di saludâlu, parcè che chel che lu salude al à part cun lui tes sôs brutis oparis. O varès ancjemò tant ce scrivius, ma no ai volût fâlu a mieç de cjarte e dal ingjustri. O ai sperance di vignî li di vuatris e di podêus fevelâ a bocje, par che la vuestre gjonde e rivi al colm. Ti saludin i fîs di tô sûr, la preferide.